jiwa saya, seluruh tenaga saya. Tribun Medan melaporkan pedangdut Roma Irama membentuk relawan dan mendeklarasikan dukungan bagi pasangan Capres-Cawapres Prabowo Sandiaga Uno Minggu 28 Oktober. Deklarasi digelar di Markas Soneta Record di Jalan Tule Iskandar nomor 41 Depok Jabar. Dalam deklarasi ini, ketua partai idaman ini menamakan relawannya relawan Roma for PAS. Hari ini relawan Roma for PAS nasional dan alhamdulillah Pak Cawapres kita hadir dan Ketua PAN Zulkifli Hasan sekaligus Ketua MPR RI bahwa hari ini adalah deklarasi nasional relawan Roma for PAS, kata Roma di kantor Soneta Record Minggu siang. Menurut Roma, pendukungnya yang sebelumnya tergabung di Fans of Roma Irama dan Soneta Group Forza bukanlah gerakan politik, namun mereka semua punya harapan dan aspirasi kepada Prabowo Sandi. Forza adalah ormas, begitu juga. Jadi tidak boleh mengatakan gerakan politik. Namun beliau semuanya adalah untuk Roma, mendukung PAS, kata dia. Sementara itu Cawapres Sandiaga Uno mengaku bersyukur atas dukungan Roma dan relawannya. Ia berjanji akan menampung aspirasi relawan Roma, di antaranya meminta agar Prabowo Sandi taat kepada Pancasila dan UUD tahun 45. Juga menjaga keutuhan ukhuwah Islamiyah kita dan ukhuwah Basyariyah kita yang insya Allah akan menjadi komitmen dari Prabowo Sandi, kata Sandi. Sandi berpesan kepada relawan yang akan berjuang untuk memenangkannya agar menyuarakan persatuan, terus berdendang, mengumandangkan pesan damai di seluruh wilayah negeri tercinta, ujar Sandiaga. Dalam sambutannya tak lupa, Sandiaga mengutip lirik lagu Roma Irama untuk menggambarkan perekonomian Indonesia. Sesuai dengan lirik lagu Bang Roma, kalau tidak ada perubahan, sungguh terlalu. Yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin, ujar Sandiaga.